Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe kublai phi baro kini kilong ki khubor bamda kasngi dawa ki bahayeng kalong kami balaklat menen kasngi ha MCH Hospital Jowai West Gentle Hills District bankit ikajingkit kli na kabenta ki khunjang ka nyongut iba ila I shadien jangka ban pendap penbiang yaki lom kumta ki numtre satya ban shimti yakamet jangka kabadan minta hakane ka MCH Hospital Jowai ki bahayeng ka konglit penchai bare ki laong bakat ba ke sorkar kampat deb ban ai de ke jingtho ya kaban kit kli ki bahayeng jong ibalaklan kinum shimti ya kamet bar kinyai dawa ban penyo ya ke jing bishar ka bahong ka jingklat jong kate ka long kemi ka de ka jingne torti jong ki nongtre kate ka jaka sumar laong ki bahayeng na kapiyu yang aku cakap betul aku kelat ni deman gak berut yang na ini yang kayu senang ini dapat musim musim kia mo nijindo lebih di pai pak boy siapa pergi man gak drama mo ini kau aku advertise untuk mo perkat bo yang lagi ya pi hajaka yang ini modal ya ngak question lah ya nurse gitu staff macam duty nin di doktor betul duty in charge ya ka imagine betul ka gitu tok ke puyu yang ki na ke bay yang ki kaman siaw kita if the parents or the sister were being treated like that kaman siaw ki ladi chim ki yai te benta ki siaw thu ki kat wan ji siaw yang I siaw thu guru yang I ke puyu yang I na di khandan yang I tok yo andu ate guru ko wudu ko kre benda kre si yi go sai kon nang yang ka tang yung le mong daman proper ni de am kon nyau ti kon prakhat tang la do kat wudu ra kam kaman be yi kat tang am hi ga be hi yung hi sem ki kon do ja di bam ki kon tang ye be lai school the pass ki class 5 class 6 le kat tang am hi ga be ga kle yung no ki kon do chan chin ja ki tang de jing le kar les yung ki ni ki doctor ki ni ki nurse poi chudo new port kita kon daman kon sweat kate kejasi kim yo bam lai education temboy hitang perkhat you pelai pala ukre bela lai kre bela no vi kon na hidu em ko vi ko question ter pari pi per pai pa po ye pi he jaka yong I siap mo jing kujut no in siap mo dan to ko payu pi tu to ko be min chao blai kam te mo te I we le ni main to humble request yong ai ko minister of health please Snow Bhat pai bhai kini government hospital especially kini yonggi jaka khakon mo bon sin de jia communicate even le wan skmat to ong yo the wan skmat do yo biang snow to I what the depth ye wan din de tang wa any ka ching karmen wa dai ni wa pau pai bhai yong fight ka government look into this issue take it seriously bo the inquiry gitu ki staff duty in both the doctors and nurses this is like my strong request to the minister of health please look into this issue okay because this case can continue like again and again it could be happen to some other people it's not my family also we are standing here so that this case won't continue again and we request a humble suspension for those who take charge yesterday duty until the inquiry is done because our sister were supposed to be alive today yesterday morning she was still so healthy minister this is my message to you please she was so healthy we didn't expect any change from her we didn't expect this tragic to be happen so please and because of the negligence of this staff today we lost her and please take care of the hospital and the staff the beds here are not proper. Yesterday she was sleeping on the floor. Please look into that issue also. And we request, if it's possible, kindly look into her children. Iconic yung kada man yung sa. O iemi yung yung asem, emi yung arbe yung. Imem bong yung iigin, iigi. Itu man di yung iigi kon yung iigi em lang iigi tangkat wan em kabor. Man makabay em kon yung kijong ikon hapay choy ikon. Party from all. If you could help, please help more. Children welfare, please look into this. Takatak, please. Ngana liang niyu, yang ini gaya saya pada flat lado nin siau.
Terang uyok dengarap ikon go nyau udah sedem udah ikon suat pergi kata sawai duk waduk bela membe upah lemuna wa uyok dengarap ke sorkar yang ladu wasdang hadu wada hegi kan ku hegi hab yok dengarap ki laga tik sorkar lada dong teh lada miarap ki Mye usai gagni met yap yung kalapok ni hostel ukili ya siyo. Hado pada yo I ketika rai laki te ye usai gani met yap yung ka ukili ya siyo yo pedep yang nyam ngerko. Desa gawin hile wapoi siwa dia ta hado kad ni pot wajori le torti yung ini inos yung ini doktor lado sedang kopoi ini kim emusim kia gi paika usumarga man laga por man laga minit ongo wan doktor rapenga ki try penban dia ki ong penban dia ka kelam tok met penban dia ka kelam si penban dia ka ye jengmut hawadaman gi doktor hadaman gi nos tok kam gi uyarab ya I pajba im watia kedut watia pang wacitom itu ye ipoi hadi hostel. Madi buyo itu benang di website impoi tong poi ini hostel. Te ngakerpat ya ke health department yo go person doim do ya bi kam tameni kena wada ikon swat ni begi. Iu kersan lagi nado mentu menstep hado wada hegi kan pu uye higi limela nong sni dan bu im nong sni higi lagi to sorkar wabak lagi ladong sedong lado ke jingstat hado ke banggedi hado ke dawai hado barok ladong sedong you go on jadi tahi jing dawa na sorkar to kiu bak le ladong sedong ya ini kena wada e konsuet kini bay pensi